Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальный библиотекада «Ноға абажур алтында» ретро-клубтың тестігі тоғазы ирткен. Прай 37 араласчы полған. Пу тоғазығ Чарльз Спенсер Чаплиннің 130 чазына чарыдыл парған. Аны искусство пӧлиинің ӧӧн библиотекарі Надежда Клюева апарған. Аның чооғынаң, тоғазығ Чарли Чаплиннің тӧреен кӱніне киліс парғаны уғаа тың танығлығ. Прай телекей аны илбек хормачы актёр чіли таныпча. Аннаң пасха ол ідӧк сценарист паза режиссёр полған. Чарли Чаплин Англияда артисттер сӧбірезінде тӧреен. Сценаға 5 частығда іҷезінің орнына пастағызын на сыххан. Ол тусха іҷезі тың ағырған, пабазы, тізең, іске кір парған. Аннаңар Чарли паза Сид харындазы ӧкіс паза чох-чоос олғаннар школазында ӧскеннер. Пола-пола Чарли позының актёр узын аймах театрларда тыытхан. Соонаң Америказар гастрольнаң чӧріп, анда халарға тіп сағыс тудыбысхан. Іди ол анда актёр полып, аймах хормачы киноларда суурынып, прай телекейге саблығ пол парыбысхан. Чарли Чаплиннеңер кічігдең сығара кӧргем. Мин пеер киліп, Чарли Чаплиннеңер піліп алғам, хайди ол кічігдең сығара ӧскен, сидік ӧскен осхас. Мин аны пілбеем, мин пеер алдыра, клубсар алдыра ӱрімістең сығара чӧрчем. Мынаң пасха ретро-клубта артистернің пайрамнығ чазына чарыдылчатхан тоғазығлар поладыр. Ӧӧнінде лекциялар чіли иртчелер. Че лекция тузында пірееде чапсых чоохтазығ парыбысча. Прай кізілернің кӧрістері тӧӧй нимес, аннаңар талазығ даа пол парадыр. Клубтың араласчылары сағыстарынаң, чӧптерінең ӱлесчелер. Пу клуб пістің тӧстелген 6 чыл мының алнында. Пу ӧӧнінде улуғ частығларға чарыдылған клуб. Тындағдағы кізілерге, кемнің кӧп тус пар, олаңай кӱнде кӱнӧрте кил парарға. Пу клуб ӧӧнінде мының алнындағы киноларға, мының алнындағы артистерге чарыдылған. Пу айда тоғазығлар иртіріл пардылар. Ам килчеткен айға темалар тимнелче, оларны библиотека тоғынҷылары азынада чарыт пирчелер.